Garing di luar bisa lumer banget di dalam, dan untuk rasanya bener-bener juara, enak banget. Yup, ini risol mayo dengan modal ekonomis tapi bisa bikin untung cuan banget. Langsung aja ke cara bikinnya, nonton video ke sampai habis ya. Langsung aja siapin wadah, masukin mayones, SKM, lada garam, parmesan, keju parut, aduk-aduk. Terus tambahin bubuk barbecue sedikit. Ini bikin saus mayones kalian tuh jadi enak banget dan beda dari yang lain. Untuk takarannya bisa disesuaikan dengan selera kalian atau bisa menyesuaikan dengan harga risol mayo yang akan kalian jual nanti ya. Yang pasti resep risol mayo yang aku buat kali ini tuh bener-bener enak banget guys. Selamat mencoba.